All together. Hail to you, our King. You alone are compassionate with our faults. The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation from the Holy Gospel according to Saint John. Glory to you, O Lord. 6 days before Passover, Jesus came to Bethany, where Lazarus was, whom Jesus had raised from the dead. They gave a dinner for him there, and Martha served, while Lazarus was one of those reclining at table with him. Mary took a liter of costly perfumed oil made from genuine aromatic nard and anointed the feet of Jesus and dried them with her hair. The house was filled with the fragrance of the oil. Then Judas the Iscariot, one of his disciples, the one who would betray him, said, "Why was this oil not sold for 300 days' wages and given to the poor?" He said this not because he cared about the poor, but because he was a thief and held the money bag and used to steal the contributions. So Jesus said, "Leave her alone. Let her keep this for the day of my burial. You always have the poor with you, but you don't always have me." The large crowd of the Jews found out that there was there and Lazarus was there and came, not only because of him, but also to see Lazarus, whom he had raised from the dead. And the chief priests plotted to kill Lazarus too, because many of the Jews were turning away and believing in Jesus because of Lazarus. My dear friends, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Good evening po. Ang title po ng reflection natin ngayong gabi, Priceless. The Anointing of the Feet of Jesus. Anointing. Jesus was anointed sa kanyang ulo. We were anointed in our foreheads when we were babies baptized. This time, Jesus was anointed in his feet. And even when dead people are anointed, they are anointed with their entire body. Let me share with you something I read nung March 25. If you're still aware, something local news was quite interesting. Alam niyo po ba kung anong simbahan 'to? Can you flash yung simbahan na 'to? Ang tawag po sa simbahan ngayon ito ng ano, media eh, ano, yung the Golden Cathedral. Alam niyo po yan? Saan yan? Yung mga medrep, alam dapat yan. Ha? Sa Balanga. Yan ang katedral ng Balanga. At ito po yung, bakit kaya tawag sa katedral, the Gold Cathedral? Bakit po? Yung pintura niya, gold? Ha? Tignan niyo po. Tanggalin niyo na lang ako sa, tanggalin niyo ako. Yan. Lagay niyo yung dyaryo. Yan, yung mas mahalaga yan. Gold fails to dazzle the bishop to allow treasure hunt under the church. Nabalita po merong 15.5 billion. 15, 15.5 billion pesos worth of gold under the altar of the Bataan Cathedral. Pwede ko sabihing Bataan Cathedral kasi sa isang diocese, isa lang ang cathedral. Kunyari, kahit hindi mo sabihing San Fernando Cathedral, pag sinabi mong Pampanga Cathedral, isa lang. Because the cathedral is the seat of the bishop. Isa lang yon, di pwedeng dalawa. So, cathedral sa Bataan, sinasabi nung isang Hapon, apo nung isang general, apo ng isang general nung World War II, ang sinasabi niya, yung underneath the cathedral, ginawa daw pong bodega ng mga Hapon sa kanilang mga gamit at supply. Di ba nung World War II, yung there is this fierce battle in Bataan, the fall of Bataan, di ba? At naging kampo daw ng mga Hapon ang katedral. At ang kanilang supplies, tinatago nila sa ilalim ng Balanga altar, sa ilalim ng altar. Kaya parang meron pa daw mapa, meron pa daw letter, yung lolo niya na general, at yung laki daw nung, kung pagsasama-samahin mo daw yung gold doon, para bagang isang kasing laki ng isang baka. Ganun daw kalaki at ganun kabigat. Kaya nga, it's worth 15 billion. Na-excite ho ba si Bishop ng Balanga? Na-excite ho ba siya? Nakiusap ba sa kanila? Nag-request ng meeting yung Hapon at saka yung kanyang sidekick na taga Davao. Nakipag-meeting ba yung bishop? Nakipag-appointment ba? In-entertain ba nila? Kayo, kung ikaw yung obispo, hindi mo ba i-entertain? Sayang. Ba't e mo entertain? 15 billion. Mata, bawas me ing utang ning Pilipinas. O kaya, pa-aircon ta lang deng kapisamban. Bataan, ha? You know, he did not even made a schedule with them. The Diocese of the Balanga yesterday reacted with a story that the Japanese gold hunter identified the Cathedral of Saint Joseph as the site of the buried gold of bullion worth of billions of pesos. He said they are not after the fortune. Sabi ng bishop, "I am not after the fortune, but I am after the faith of the people." The church was built nung 1500s. The worth of the church is more valuable than the gold under it. I love that bishop. E man pu metinag, e man ginalgal. Ba siguru ika, arapan da kang 15 billion possibility. Agyang e pa siguradu. Siguru, others, misip lang makataladwa. Sabi na pu, "We are after the faith, not after the fortune, not after the fame. We build up faith." Can you please put that, ano? "We build up the faith." Ang importante sa amin, ang pananampalataya. Hindi yung ginto. And this is the point of Bishop Santos. Nag-text lang siya sa Tempo tsaka Manila Bulletin. Hindi man po siya nag-press conference. And you know what is wonderful? He discovered what is really priceless. You are a good leader when you know what is really important. Alam niyo po, magchismis ako ng konti, ne. Dito sa Pampanga, meron din pong ganyan. Kaya lang pare ang linapitan. Nakakahiya man. Kapampangan na pare. Hindi ko na sasabihin kung sino. At hindi ko na sasabihin kung saan simbahan. Sa mga tatandang simbahan natin. Ganyan din yung istorya. May Hapon, may sidekick, may mapa, at may ebidensya na may ginto sa ilalim ng simbahan. Pareho yung modus operandi. Papasabi lang natin sa mga tao, isasara natin 'to, nire-renovate ang katedral, nire-renovate ang simbahan, para hindi mapansin ng mga tao. At ang mahirap sa paring ito, nakipag-deal siya sa Hapon at saka dun sa mga hunters ng gold. Hindi man nagpaalam kay Apo Seto. Kulkul, kulkul, kulkul. Gisan de pu ing pisamban. Gisan de ing gaman ning lalam ning pisamban. Tila pung ikit. Ala. You know, I was a young priest then. Anak ku pang pari kanita. I already said to myself, "E de ikit ing talagang gintu. Ing gintung kukulkulan da, ala yu ke lalam. Atyu keng babo. Ing mitmung matuang pisamban, a maygat nang 400 years. Ing kasalpantayanan da reng taung e mu atawaran, that is more important." Sad to say for that priest. Ngeni pu, maybe potang abasa ne naman ini, he will be reminded of his mistake. Ikayu pu ating mag-gold hunting kekayu? Atin kung kaluguran, Angeles, megisan la pera. Kulkul, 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 kulkul. Mibenta ya ing karelang matuang bale. Misangla ya ing karelang matuang bale. You know what I realize? Pekpalit ne ing gintu ning karelang matuang bale, matuang penibatan a mana da, ketang pantunan nang gintung atyu ke lalam gabun. My dear friends, I am encouraging all of us, keng edad ta ngeni, sana we could appreciate the real gold, the real value before us. Ing tune maulaga. Not everything that glitters is gold. E porke kislap-kislap, tune maulaga. Ot pu asabi ku ini? King kekatamung ebanghelyu, ating metung a babai, kukuskusan ne at dinenan neng laru bitis Jesus. It's not only simple oil. No? That this person, she knew what she was doing. She gave Jesus the most expensive perfume available during their time. Receiving the priceless. Balu yu pu, gewa na ita. The priceless amount of the costly perfume oil. Magaling ya pu i Judas. Tambing neng a-compute nung magkanu ita. Ana, kagaling na pu, e wari deng tau, neng aliwa, anu ku pisan, lawen da mu sagli, akit de values, e. It will take 300 days' wages for the cost of that oil, ana. Kagaling na pung Judas, ne? Treasurer ya, kalupa kaya, balabat ku pu treasurer. Ana, nung itang ay ngayan, ing laru ngayan, pisalitan ya mu. Kesa keng bibie me keng Ginu ta ngayan. Penakitan tayu, patsaka tala, sinaup kareng kalulu. Balamu talagang konsensya kareng kalulu, ne pu. Ali ya man, ana ing ebanghelyo. Uling mapangubit ya. And then, you know, seemingly, Judas was concerned about the price of the oil. Sayang. Sayang. You know, ala yu keng patulu i Judas. You know why? From the perspective of the woman named Mary, was anointing the feet of Jesus with this precious oil. Actually, she was doing it. You know why? She received something more priceless than the oil. Atin yang tinggap mas mal ketang laru. Nanu pu itang tinggap na? Kapatawaran. Another chance. Bayung bie. Is there something more precious than that? Atin pang mas maulaga kanita? You can have a room of expensive oils and perfumes. But if you live a life that is unforgiven, a life of sin, mibibie ka keng kasalanan, what value do you have anyway? Di ba? Wow! Wonderful is the gospel. For all of us, let us go on working for our daily wages, even for our company, our government, our church, our organization, our school, your bank, your office. Go. But also recognize that there is more important, valuable, priceless things na e mu pwedeng pakipalit. At para ketang babai, alang kwenta itang bibie na keng Ginu. Kamal daman, Ter. Kamal. Gagastusan meng makanyan, pisamban tamu at bibie mung makanyan. Ot para king Apung Ginu, nanu yan? But you know, if you only know what we receive from the Lord, our life, our health, kanaku pu, my second life. Wow! Nanu pa ngan yaran mu? For all of us, how about you? Ot sisimba kayu? Kamal ing oras yu. Te na kayu maglutu. O te ta na mu magpainawa, ikayung ibat megobra. Te na kayu mamasyal. Lakad-lakad SM. You know why? We are here because we're something, representing something priceless than what other offerings of activities can do for us. Neng kai pin, neng kai retang makwenta, detang makwenta. Neng kai, malati mung bage, makwenta la kareng mikaluguran, kareng keng organisasyun, keng siping-siping bale, keng homeowners. Sometimes, you know, deng makwenta, they really do not understand what is really valuable. E wari pa? Neng kai malati mung bage, kukwentan da. E da akakit itang mas maragul. E da akakit itang mas maulaga. Help your children to be good, not only in accounting, in managing, in seeing valuation, but more than these things, values far beyond monetary. Misan ngana pin potang tutwa ta na, legacy is more important than currency. Potang tutwa ta na, legacy is more important than currency. Then that value is wonderful for all of us. Kareng pung anak tamu, give them the opportunity, akit deng ulaga. Kunyari mu pu, deng anak ne, apansin yu pu Amerika, makananu lang mimisip deng Amerikano? I bapa ku pu kasi malambat ya Amerika e. Banwa-banwa, balu ne ulaga ing gabu ning bale na Amerika. Itang value ning gabun da. Banwa-banwa, balu ne ulaga itang gabu na, itang mitas ya, o mibaba ya, o pwede neng pisali, masanting ne presyu, o mibaba ya presyu nung isangla ne. Ano pu ka-conscious deng Amerikano keng ulaga na ning karelang gabun ampong bale? Kekayu pu, kutnan da na ko mu, ing matwa yung bale, matwa yung gabun, balu yu magkanu ya ngeni? Ali taya man e. Balu pu bakit? E ta makasisipan ita e. Pangating tinawad keng bale tamu, sabian mu, mabating na ko ken. E ku naman kailangan deng pera yu. You know why? Because what we have at home is priceless. We live in a life that you cannot exchange something always materially. Turu yu la kareng anak yu. Anak, potang lakwan yu kami, pukagalang tinawad deng matwetwe dang bale, pisali yu neng gat. Ali ye. Because that is your identity. And also that is where you are coming from. That is the story of your life. Where you grew up as children, as a family. Wonderful. And from there, you see, your children will see to receive value far beyond what we gave them. Kadwa pu, for Jesus, giving something that is priceless. Potang akilala mu nanung tinggap mung e mu abayaran, makanyan mu naman potang mamie ka. When you are willing to give without counting the cost. Kilala yu pu i Oprah Winfrey? Ibat ya pu keng pakakalulung pamilya, e, sayang kalulu yan. Ngeni pu, metung yang reng pekamakwaltang talk show ampong artista yata Amerika. Basta gines na keng kayang show, sisikat la. Basta rinekomenda ya ing kekang produktu. Nung atin tamu pung kantitang artista keti, Amerika, makanyan mas matindi ya pu. Misan sabi na, "You are successful when you don't have to ask for payment anymore with what you do." Matagumpe na ka, no? Potang agyu mu nang daptan ing dati mung gagawan. Neng na kang asan, ali na ka. Okay pu. E wari pu, neng kai, when you are young, pagawa tang bale, mag-aral la reng anak, titipun ka para keng kinabukasan da, siyempre, everything should be accounted for, ne? Sabi mu ita, potang makwalta na ka, ali man. Kapilan mu sabian kanu successful na ka? Tang maragul na ing bale mu, dakal na ka kotse, meyari no reng anak mu. Ali man kanu e. Sabi mu kanung successful na ka, potang atin kang gewa, kaybat atin lang bibie keka, ali na pu, okay, okay naman pu. Ali, problema na ita. That is real success. Pwede kasing maragul na ka bale, marakal na ka bale, marakal na ka saken, dakal na ka bandi, kaybat makwenta ka pa, alang pane kang ating katapat presyo. I think you're not yet successful that time, di ba? Because you already know what you already received. Now you know to give something priceless. Dahil pu, bakit? Potang atin kang bibie ka, basta pabren mu ne, e de pu abayaran ita. Ing aus tamu pu kekatamung Pilipinu, utang a lub. Ita pu, e da ya bayaran. At e ta naman papautang a lub sana para bayaran de katamu. That's not the point. Na sana they could also learn to do it. Di ba, atin ta pu kasebian na, "Pay it forward." Ing utang a lub pu, e babayaran. O kwa galang pepautang a lub kayu, kaybat panayan yung bayaran. Pota, atin kung dimdam kekayu, "Mong, ing tau ngeni, ala yang utang a lub." Ali pu. Bakit uling e na ka belikanan? E pu utang a lub ita, utang mu. Ing utang a lub, itang you give it and it's without price. And it's priceless. Hanggang nanu pa, ay, problema na e. And you know, ana pu kanyaman ita. Tagumpe ne ing tau potang agawa na nita, keng siping nang bale, kareng mangailangan, kareng aliwa, matas na ka level. It's another level of life. I invite you to have that. And it's also liberating. And it's also fulfilling. It's also gracious. When you are serving, when you are helping. Buri sabian pa lang, agyang e ka pa para meyaring college, atin mu reng anak a mag-serve keti keng pisamban. Deng sasaup keti, deng sasaup keng kekatang misa. They're doing it. Alam mu, e mu atawaran. Then, that is priceless. Receiving and giving without the cost. Turu yu pu reng anak yung maging makanyan mu naman. Mabiasa lang tanggap at balu da iting tinggap da kekayu, e da ya bayaran. Banta sana mabiasa la namang mamie na e da atumbasan ding karelang dinenan. Kasuelu yu pung pengares tung makanita. Kasuelu da reng mikakapatad agyang ala na kayu. Kasuelu yu potang akit yu la, mipapanyaup la. Deng mikagyu, agyang detang ala, saup-saup. Kasi it is not monitored by monetary concerns anymore. Lastly pu, after receiving the priceless, giving the priceless, I also pray that we continue to recognize the priceless. Recognizing things that we cannot really let go. Aku pu isipan ku sometimes sin, kasalanan. Potang kakalingwan mu, sana talagang maulaga. E wari pu neng kai deng tatang, potang medyu atin ku pung kilala keng, sorry pu ne, true story. Keng yang bangko kanita. Ba? Keng yang bangko, siyempre, mabanglu ya. Pane yang makas-long sleeve. Mas masanting ya pang bagya kang Kong Ten, kasanting na ne Kong Ten. Na, pero matua ya kekang magetan, e tapang anak na. Kaybat, pane yang makakotse. Pane yang, siyempre, makwalta la ring kasabi na. Atin yang pamilyang masalese. Ot pekpalit ne ing pamilya na ketang metung a relasyun. Da-drive ne pa Manila, ne kapagal pupunta ya Manila, bengi-bengi, kaybat magbalik ya, kapagal na. Ngening matua ne, ala no reng pamilya na kaya. Mangadagul no reng anak da, e da ne ausat, e da ne agkat neng Pasku. Masakit ya, ala rugung bibisita kaya, antabayanan da reng kaluguran. Ngeni na pu pupupulan, pekpalit ne itang priceless. Aku, isip ku, kasalanan, e ta ne pakasakit. Ing kasalanan is when you do not recognize what is really important. At pakpalit ne itang tune gintu ketang buldit basu, nga da. Potang me-fake ka, na balamu importante ya, ali ya man pala. Turu yu pu reng anak yung mangilatis nung nanu talaga ing important. To recognize the priceless. Atin ku pung pane alben a TV show, ing title na pu, The Pickers, American Pickers. Kaila pu, they go around the backyards and abandoned warehouses. Tuki-tuki la, atin lang camera. And they find so much delight when priceless treasures are discovered. Ita mu ing gagawan da. Nung atsu ku Amerika, tukyan ko reni e. Munta la pu kareng matuang baleng, atin lang lalam baleng, atsu kang karin ing gamit-gamit, pangukusan da. Detang lawe da reng aliwa, basura. Igse da na, alang kwenta. Kaybat ila, akit da, they will salvage it, ne? And they will restore them. They will fix them. And you know the value? Wow, name the price. And for me, anak ku buring manalbe kanita. Kasi makanyan mu naman ing buri ku e. Tang, nung atin mu ring bageng pwede mung gamitan pasibayu, otugse me. When you really recognize the price. Because it's priceless. Siguru ing Apung Ginu makanyan ya naman kekatamu, ne pu. E na kata bibili. Bakit pu? Because He recognized how valuable you are to Him. Let us celebrate that. And that is what the woman felt. Sad to say for Judas and the rest in the room, they did not recognize the value of what this woman was celebrating with joy in thanksgiving. And they did not also recognize the priceless gift of the Lord to the woman and to all of us. Iti pu ing kekatang kapasalamatan. Minsan pu atin kung metung kaluguran, Hapon ya. Hapon ne man pu ing lagyu na, Atsushi Okada. Aba, tiki ke pung makipagpiesta. First time na Pilipinas. E pa man meglambat. Siguru, adwa ya pang aldo, tiki keng megpamiesta. Ing piesta pung pintalan mu, keni ya mu kay. Simpleng baryu. Mengan kami, mengan kami, mengan kami, mengan ya naman. Kaybat pu, dinan da ke pang take out. Bano, sumekpang ka keng baryu, dinan da ka pang take out, makasupot. Tunggal lang kami. Nyang tang mamako na kami, kingwa na ing wallet na. Mamayad ya. "I pay, I pay, I pay, I pay," ngana naku. "Atsushi, no, you do not pay. We eat, we eat, we take, you take out. No, no pay. No, you do not pay." "How? Why? Why not pay?" Ana. "This is fiesta. We are thanking the Lord. It's the feast of the family, the community. Why? Why do not pay?" "No, you do not pay. You cannot pay. You cannot afford it. You cannot afford what they gave it to you. It's something that is part of our life." E ne pu aintindian ning Hapon ita. Kasuelo pu, potang pakanan meng metung tau, yang mamayad, "Ay, ay, e mu abayaran ing pengan mu kasi we gave it joyfully to you." Receive it joyfully and recognize the priceless with much joy. Let this be our Holy Week, Holy Monday reflection. Sorry pu, makaba yang bagya ing homily ku, ing sinabi ku, medyo recollection yang bagya. And talk about it, kareng anak yu pu. And see the difference of what is really priceless in your life. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.